Cik. Nggak kedengeran di sini apa ya? Ayo. Mic-nya. Tes. Mic-nya nggak kedengeran di sini bang. Di Tes. bawah dia. Tes. Harus dekat ya kak. Ini apa namanya? Suaranya tuh lebih ketara di bawah, jadi lebih kenceng di bawah daripada di sini. Ya udahlah. Udah sama. Bama. Di rumah sudah pada nungguin di rumah. Cik. Tes. Cik. Tes. Jauh. Bisa. Baju kak. Puji hamu. Kedengaran. Cik. Jauh batu tuh. Di bawahnya kedengeran di bawah. Iya, itu. Shalom. Shalom. Kecil. Shalom. Shalom. Horasma dihita saluhutna ruas nihuria HKBP Cimanggis. Adorang so tamulai partangyangan bornginon. Taparade marohata jumolo mahita martangyang nahohom. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 14 ayat sada sahat rodi ayat 2. Puji hamu, jauh
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah akka denggan di basam dohot asin ni roham, ay siyan narobido akay. Asa unang marsurak-surak akka musuku midaahu. Ale de bataku marhaposan tuhodo au, sayunang paila au. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibadua gijang, para si roha na sumurong. Namadok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhamatian humokop pami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hangoluan na saleleng nileleng na dinasida. Tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Jesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami. Saise sama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundenggan. Na pinelehon nai humokop pami. Say paeleng mapinggol nami tutangyang nami jala asi maroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mare dehita. Bidu 15 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom tajahama marsikat soring songonon ma didok disi dung salpu aka jami taodeng Roma hatani Jehovah tu si Abram marhite-hite alatan ninnama unang homabiar ale Abram ahudo lobulobum upam masay balga Alay ninna si Abram ma we ale Tuhan Jehovah ahama lehononmu diau say na puno doau akupni ninna si Abram idi dangadong pinoparhu di lehonho jala ida anak natubu di bagasan jabuku nama si Tianau dungi Roma hatani Jehovah mandok tu ibana dang ibana tumean ho naruar sian butuham ibana tumean ho dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian jalaninna watailihon ma dopak langiti jala bilangi akabitang moloha bilangan ho akai dungi didok mamuse tu ibana songoni ma pinoparmu sogut jadi porsea ma si Abram di Jehovah gabeti hagtigoran na doi di etong Jehovah ido sahatna martua doakan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita.
martang yang mahita. Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amatta. Dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli nagabe jamita di partangyangatta di bagasan Bornginon. Di enet sian surat Filipi Bidutulu ayat 10 pitu sahatro di ayat 20 sada. Songono mahatana disi takas mata pahutihut di bagasan rohata. Rap sitiru ahu mahamu aliak kadongan. Jala pamanat hamuma akan namar parange songon hami sitiru muna. Ai songon naung jojot hudok tuhamu jala anggon waing mardongani ludo hudok torok do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus hamagoa do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata si haila hononna di hasangapon akka na ditanoon di parrohahon ai di banuagidjang do sabulota sianido tapay maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristusi paubaon na do dagingta na leaon gabe do so daging na nasangapi hobar tu hagogoon nay ay tarpatuduksa do saluhut tu ibana ido sahana. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudehi tanwaing naubigi jamitaon madok Kristed do hita alay rikot pahatuson hita nuaing saliling naong Kristenot tahe hita nung nga tutu hita gabiak ka si huton Kristus sotungdo sa itadok hita Kristen hape nga gabi musuh ni Kristus hita marhiti ak kaulot ta si ganupari nung nga tutu hita na mangoloy lomo ni rohan ni Kristus di ngolutta manang na mga lolomo ni rohan ni Kristusido ay ternyata boy do torop siyan halak Kristeni nagabi musuh ni silang ni Kristus tardus doi misal nitong atongan ni bangsot taon sude na tardo warga negara Indonesia boy do siyan warga negara Indonesia on nagabi musuh ni asas-asas ni bangso ni negara taon hita pitardok sude warga Kristen ala elosian warga Kristeni gabe musuh ni silang ni Kristus ido na pinamana ni Apostol Paulus tu huria Filipi bahkan didok dang hola sahali dua hali dia 10 walui naking didok nunga jojot didok tunasida bahkan sahali di masa ni turpukon maradu mardongan nilu ibana maddok patuduhon nung ngatung marsak nung ngatung susa nung agabe lungus situtu rohana ala di ida ibana ngalam torop halak Kristeni nagabe musuh ni silang ni Kristus hamaka manami na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hita pe boy manot tatarik manang tanilay sungod dia doha Kristenot ta saliling naon atik naong gabe musuh ni silang ni Kristusido hitaon tungpe terdaftar hita gabe sahalak Kristen anggo pangiduan ni turpuhon iko gabe halak Kristen na tutumanya kita gabe halak Kristen na mangulu marguru tulomo ni rohani debata dalat talaho pamanat toni didok Apostol Paulus di ayat 10 pitu rap sitiru ahu mahamu aliak kadongan jala pamanat hamuma akan namar parange songon hami sitiru muna parange ni Apostol Paulus padohan na denggan na pinasaha ni Apostol Paulus dohot aka apostol na asing isaran ni si Timoteus ima didok gabi sitiruota ima didok gabi sitiruon ni halak na porsea manang halak Kristen molo didok sitiruo pastina nga saur dok be akka hatana denggan na ruar siapa manganna
doho pabahenan na denggan na diulahon ibana si ganupar. Asa ngulutop ya kamanginang naing ma tausahahon asa gabi si tiruonon uju di ngolutta nang dung mati behito. Asa diingot halak hadua nakasi tiruon na denggan sian pabahenata doho sian akapadohata. Unang masongon cerita ni si Malvinasi nama tei sahala ale-alena madohata ale-alena dinamodingi do iban anggua mata naung jumulo modingon macegudang do si ingoton pabahenanna alai sedepe dangadong si tiruon asa dohonon di tonga-tonga ningulut taon nang dung mate hita naing niya nakasitiruon na tatinggalhon nabuy ingoton niya kahalak na manadahita manang nauboto hita. Apostel Paulus madok rap sitiru ahu mahamu disude padohan doho disude parangin nadenggan nahu patahati tuhamun. Ido nanaing si parrohahonot tadi bagasan bornginon marhite marnida songo dia do Apostel Paulus mengadupi masa lalu masa sekarang doho masa depan. Bagaimana sikap Rasul Paulus menghadapi masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Taida mana perjulu masa lalu. Takas do taboto anggo Apostel Paulus adorang so di jauh debatai bana merhiti Yesus Kristus ditikisi Saulus do pegoharna sahalak si bunuh Kristen do iban. Bahkan macai gir-gir do ibana majalo surat sian aka uluan ni parugamo Yahudi asa adong legalisme di ibana laho mabunuh kahala Kristen dilihat por TV. Songoni do ngulu ni ibana saha tuna ditakuk Yesus anon ibana di tonga-tonga ni pardalanan lau tu Damsik manang lau tu Damaskus. Alai rikot idota dunggabi Kristen Paulus dunggabi si hutun Kristus Apostel Paulus tung oti pedang adong bedais di ibana nguluna parjului nahya di hanguluhon ibana tung oti pedang adong di argahon ibana penguluna na jului ima nagop ulaon laho mamunu hala Kristen sadok ditudalhon ibana do secara total masa lalu nang hya di hanguluhon ni ibana dangolu be ibana daistusi ima sikapna tungulu masa laluna. Molo tajaha di atas niturpuki di Filipi 3 ayat 14 ido Apostel Paulus do. Oddo tahe huhalupahon na dipudikku hueyahi akan na dijol. Sadok dihalupahon Apostel Paulus do sudah kanguluna na niarahon do na niuluhon ni hagio ni dagingna satiki. Allah yang gomusu ni Kristus na ginoaran na diturpuhon didok nak kaningat di ayat 10 siai hamagoad do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata si hailahonon na dihasangapon akan na ditanoon di parrohahon ima akahala Kristen na unggabe musu ni Kristus didok nak kaning gabi butuhan na do di pardebata si hailahonoton na ido na gabi pasangapon ibana jalaholan na ditanood do na di parrohahon ibana nung ngagabi Kristen niya ni bana alay say hagio ni pamatang na dohot hagio ni portibiodo na mga rajay ngoluna. Odo na boy masa tonga-tonga ni Huria di jalo jala diuluhod do niyan gabi padita alay butuhan na di pardebata. Di jalo jala diuluhod do niyan gabi parhalado alay holan hagio ni pamatang na do di pardebata. Di jalo do ulaon di tonga-tonga ni Huria alay naing ikon hatana si tangihonon ganupari do ganuptoki. Doh lan na asing. Didok na kaningan si hailahonon na dihasangapon. Si hailahonon na nagabi hasangapon di ba nalapatan na. Akka ulon na najat, akka ulan na sadenggani, gabi ina mabay ni ba na viral manang terkenal. Misalna ala na ringgas si ba na manako, ringgas si bana korupsi gabi korupsi no mana mabeni bana terkenal manang viral heraido nanidokna disi hamaka manami nanami tapaso masude akai olak nion tati rumah Apostel Paulus sahali gabi Kristen ibana
dangolo baybana mulak manang dais, tu ulaon najat, tu ulaon na pinarhagio ni dagingna, dohot akahagio ni portibion, naong hea diulahon iban. Tarsongon si pasing doy, si pasing na mangulo di lumpur manang dibutak, alay mo lo nga metamorfosa iba na gabi ribur manang gabi kubu-kubu, dang olo beday si tubutaki. Songoni man yan ngulut taon sa palanang tado do hita gabi si huton Kristus manang sahala Kristen unang be olo hita dais to kaulaon najat na maralo tulomo ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dungin apa duahon marhite sikap ni Apostol Paulus maradopon masa sekarang manang partikian na sedang didalani iban. Di Filipi 3 ayat 10 di atas inturpu tay di dok alea kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakupi. Rasul Paulus berkata, aku mengatakan bahwa pengenalanku akan Kristus belum sempurna. Dakya dihilalai bana naung sempurna naung sikop panadayon ni ibana di Tuhan Yesus Kristus. Alani ido disude pengalaman ningoluna na marbadita nauli na manghihuton Kristusi saitong do ibana tinggil marsiajar asaboy sikop manada Kristusi. Termasuk ditiki hasusaan nang uju diturpuhon ay di penjara do ibana tiki ditiki na mambay suraton. Alay totong do berusaha Apostol Paulus maparsiajari dia do lomo ni rohani Yesus di sitaonokon. Ditiki di penjara ibana totong do marsiajar ibana dia do na hinalomohon ni rohani Tuhan Yesus sian sitaonokku di tonga-tonga ni penjaraon. Dang mura-mura merdad di ibana. Dang mura-mura madok ceng mai di ibana. Dang mura madok matat ibana uju roha maolon di tonga-tonga ni ngolun. Hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jangan menjadi umat Kristen yang cengeng. Ketika kau meminta dalam doa-doamu tak kunjung diberi, kamu lantas berhenti mengikuti kehendak Tuhan Yesus Kristus di dalam kehidupanmu. Boy do songoni tadok ngahibul rohakku hulea lau marhuwas di huriai alai rodo begodang isahisak rorehe-rehe rongom si taono tutong-atongan ni keluargaku anung ngasai bei olak ni mai ninna. Unang masongoninian balik sa totong mahita di bagasan serep ni roha maparsiajari lomo ni roha ni Tuhan Yesusi jala mangulu mahita marguru tu lomo ni rohanai. Napatuluhon om manaparpudi sikap ni Apostol Paulus maradupon masa depan. Didok di ayat 20 nakaningan ay di banua gijang do sabulota sianido tapay maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristusi. Tohodo memang hita nuaing terdaftar sebagai warga negara Indonesia. Alai adong do hasurungata laos ihu do hita nuaing sebagai warga kerajaan sorga. Jadi secara kualitas iko marasing do hita siap portibion. Tung penuang terdaftar di KTP hita warga negara Indonesia, alai sian ha porsiota nga terdaftar hita sebagai warga kerajaan sorga. Alani iko alaitas ningoluta, iko sumurung, iko marasing siap portibion. Molo di portibion, wajar do asing hatana, asing pabahenan na asal maaman, anggoho sitian banua gijang, dang jadi masa songoni. Molo di portibion, madok, iko bekok do, iko bengkuk do, mata nihai lah sadapotan, ujungna gabi diulahon mangototoi do manipu, anggoho si tean banua gijang, dauma sian pangalaho si songoni. Gariada saya di do Apostol Paulus do pasomal madirim tuha daulaton. Asa sumol hot hita mangatusi dohot mangulahon akan nahinalomohon ni rohani debata. Hurian hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mangulu maho marguru tulomo ni rohani debata ay ido si ihuton Kristus natutu. Amen. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Mauliate manong tinodom hami gabi si ihuton anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Gabe sahala Kristen tutu hami di Portibion. Alay naing mapataridahonon nami na Kristen na tutu hami, na mangulu hobar tulomo ni roham, marguru tulomo ni rohami, nasa nahuhatahok kami, doho nasa nahuulahok kami. Itikya kapostel mi boy gabitiruan di hami, nang hami pe di partikyanon naing magabitiruan tuliat Portibion. Unang luas hami sarobang doho Portibion. Alay naing matutu sumurung pangapadohan nami, sumurung pabahenan nami, so nakahala na tumadda Kristus di ngulo nami. Ali Tuhan debata, sapala naung hudok hami Kristen, naing mahutud dalhok kami, sudia kapangalahon na jat na hiyahu ulahami, di ngulo nami nasalpui. Unang luas behami mulak tusi, unang luas behami dais tua kaulaon hajahaton si songoni. Jala urupi hami ali Tuhan di tonga-tonga di parnguluan nami di partikyanon, manang ditikilas roha nami mang ditiki marsak, ditiki hipas pamatang nami, ditiki marsahit, ditiki utung ngulu nami manang ditiki rugi hami. Totong hami olo maparsiajari lomo ni roham. Asa di tonga-tonga ni hamaolon do penderitaan nami ipe, marsiajar hami Tuhan, laho mang boto dia do lomo ni roham, di ngulu nami sian akka si taononi. Langsungoni maali Tuhan urupi hami, asa dauhu pada kami tujolo, dang di Portibion inganan hahotan nami. Surgoido sabulon nami. Alania le Tuhan ajari hami asa mangulu hami songon par di surgo. Songon sitean harajaon banua gidjangi. Asa dia kaparnguluan nami si ganupari. Boy matutu hami ale Tuhan marasing sian Portibion dohot akka hagiot na. Asima roham Tuhan urupi hamion mangulu di bagasan ngulu si songoni. Toddim di perbadia mana patauhok kami saluhutna. Laho mangulahoni di ngulu nami si ganupari. Di borngino Tuhan, hodihok kami masudi ruas ni huriam, napasidohok nuaing madoho di partangyanganon secara virtual. Gohi malas ni rohana sida ganup marsada-sada. Pasikok ma dame dohok sonang ni rohana sida, marhite partangyangan nami di bagasan bornginon. Jala homa nama maso-maso ngulu ni nasida le Tuhan. Di tonga-tonga ni ganup rumah tangga. Paso-paso akan atoras, paso-paso akayanakon. Totong mardame sonang nasida di tonga ni bagas na ganup. Padao male Tuhan siya nakaparmaran ni daging do parmaran ni todi. Lehon gogo laho mangudutyak kaulon nami si ganupar. Di bornginope Tuhan. Huhamalatihok kami mapadongan yomu di sudi ulaw nami sa darion. Jala di bornginon, molo pakyon nami anon bornginon, ali Tuhan gabi borngin pangalapan gugu. Sa idungo maho madjagay hami, ditikipiak hami di podoman nami. Asa marsugo Tuhan boy hami hicat, di bagasan hahipason, dohot hangoluan na baru. Asiro ham Tuhan, sesana sa dosa nahuulahok kami di bagasan sa darion. Maradopok ko dohot maradopod dongan nami. Sesana sa dosa niya kadongan nami Tuhan na niula na sida di bagasan sa daryon. Asa sonak kami mamulus borngin na hulumon. Asi maroham tangihon matangiang namion. Nahusobahok kami holam marhite guar ni anakmu. Jesus Kristus Tuhan si paluahami. Amen. Marid de mahita sian bukued de nomor 230 ayat 4. Tapasada marohatta martangiang mahita.
Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Nahutad dahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan di Banua Gijang pihole Tuhan jonok doho di nama jo guarmu jalan nama kaporsiaiho. Ali Tuhan di bagasan bornginon ali Tuhan. Rohami nama kaporsiaiho majuhon guarmu nabadiai. Jalalan semak kamulatehon salhut na asi dohot dinggan ni basami. Di nahupakilalaho kami ali Tuhan di bagasan ngolu namion. Di ramoti di pasu-pasuho kami ali Tuhan lubi may ali Tuhan. Di ulon nami di bagasan sadarion. Di patolhaso kami ali Tuhan sahat rodi bornginon. Ima ali Tuhan di nama dohoti kami. Di pertangyangan na pinatupani huriami huriaha KBP Cimanggis. Tuhan molope ali Tuhan. Di bagasan pertangyangan nami di partikianon. Na melalui virtual manang live depi hamili Tuhan. Dang nama kurangi dilasni rohanami. Dang nama kurangi ali Tuhan digok ni rohanami. Laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Tuhan di partikianon ali Tuhan. Gina satutong dope ali Tuhan lomos rohanami. Ima ali Tuhan di namasa si sonarion. Ima di sorimago COVID-19 na satutong dope mewabah di negara namion. Tuhan marhitehon tangyang nami on malituhad dalan nami mangidohot ho sian uduk doho serep mi rohanami rohami mangidohon ali Tuhan asale Tuhan sumurut mayal Tuhan COVID-19 siai mago mayal Tuhan sian parnguluan namion asale Tuhan di bagasan lasni roha di bagasan posni roha kami dina mangula siulaon nami lobi mayal Tuhan di nama muji pasangapon guarmu nabadiai boy hami dia kapartikian na mangihut ale Tuhan rap di bagas jerom nabadion di nalaho mamuji pasangapoko laho majalo hatam nabadiai marhitehon naposami lobi mele Tuhan di nama jalo hasisan ni dosa nami ale Tuhan. Tuhan hubuak kami di tangyang nami ale Tuhan. Saluhutna ruas ni huriam huriah HKBP Cimanggis khususna huriam HKBP di Lut Portibion asanggia tale Tuhan di bagasan pos ni roha marhitehon pamasu masuon miale Tuhan pasu-pasu male Tuhan diak kagenup ngoluna le Tuhan di bagasan pos ni roha le Tuhan di nama dalani udut ni ngolu le Tuhan. Tuhan naposdo rohanami ho ale Tuhan natu gabe pangalualuan nami nalaho paposon rohanami ale Tuhan molo mardonga toko hami ale Tuhan na di bagasan pos ni roha mahami ale Tuhan diakka namadalani udut ni ngolu nami asale Tuhan sahat di tanganmu ma perdalanan ni daging nang dohot to dinami. Ale Tuhan totong dohu botok kami ale Tuhan marpangidua tua dopamu nabadiai. Nang ale Tuhan diaka program-program ni huriami. Molo pe ale Tuhan suboi hami ale Tuhan tatap muka. Alai na posdo rohanami ale Tuhan. Parbadiamu jala pargoguamu hami ale Tuhan salhutna ruas ni huriam. Ginalaho padalaton. Saluhutna li Tuhan program-program na diprograpon ni huriami imale Tuhan marhitehon akka panitia-panitia naong pinabakit ni huriam suang songonia le Tuhan diakka pangula naong pinabakit mi marhitehon yakka ruas mi ale Tuhan Tuhan jongjongi ma saluhutna le Tuhan diakka siulaon nami jongjongi ale Tuhan diakka nalaho ulahonon nami
asa boy ale Tuhan tuk di bagasan haulion doh tadinggano lale Tuhan martu pa di bagasan las ni roha jala saluhut ale Tuhan ganup ruas ni huriami naukap mangalehon akka rohana diakka pertangyangan parmingguon nangale Tuhan diakka ulaon ni huriami ale Tuhan. Tuhan totong dobuan nami ditangyang nami ale Tuhan disaluhut na ianakon nami asa totong male Tuhan hupasahat tami tutangan pangasianmu na badiyay molo pe ale Tuhan nasubuy do pe nasida tatak muka dia kaparsiajaran nasida ale Tuhan napos do roha nami molo pe melalui pelajaran jarak jauh nasida ale Tuhan napos do roha nami nasa totong ramotamu togu-toguom mole Tuhan lubi maile Tuhan hapistaron do habisuhon nasakko ale Tuhan nasa totong madongani nasida nasa totong ale Tuhan lah mengajar-ajari nasida asa ale Tuhan boy ale Tuhan dia tusi jala boy ale Tuhan dihanguluhon nasida akka parsiajarani gabi ale Tuhan dapat akka nilai-nilai manang akka parsiajaran na mulima nagabi mabuhali ale Tuhan diakka udut ningolu manang di akka masa depan nasida ale Tuhan. Tuhan nang suang-suangni ale Tuhan diakka nokon nami ale Tuhan. Diakka naso dapot karejo pasahatomu male Tuhan diakka pargarejuan natama tunasida molo na di bagasan pargarejuan ale Tuhan totong mau pasatami asa gabi ale Tuhan duduk ni roha do ser miroha nasida mangula akka siulaonna gabi dabot ale Tuhan diakka haulio tuakka partikian na mangihut. Tuhan lasong soni do ale Tuhan di negara namion di pangulo ni negara namion ale Tuhan di uluan nami hupasahat tami matutangan pangasianmu na badiyay asa say homat tong ale Tuhan na say mapargogoy na sida mabain akka na dumenggan ale Tuhan diakka kebijakan nalaho gamabain haulion hadinggano ale Tuhan nalaho gabi siadupan nami tuakka partikian na mangihut di bagasan pos ni roha hami ale Tuhan songon warga negara nalaho gabi madalato nakali Tuhan akka siulan nami lobi may ale Tuhan di nalaho mamuji pasangapon guarmu na badiyay ale Tuhan di bagasan bornginon ale Tuhan goklas ni roha do hami ale Tuhan imale Tuhan di naung taruli hami ale Tuhan di hatam na badiyay Tuhan diajari hodo hami ale Tuhan asa totong marguru tulomo ni roham asa marparangi hami ale Tuhan marparangi si turuon unang luas hami ale Tuhan gabi na sa totong makkabiari haportibionon alay ale Tuhan paluas mahami ale Tuhan makkabiari ho gabi si hutoko sarupa ma ale Tuhan di pamangan nang di rohanami ale Tuhan homa ale Tuhan nagabi si hutonon nami unang gabi hagiot ni daging ale Tuhan nagabi huhagiot to kami alay homa ale Tuhan nasa totong nagabi hodiho kami nagabi paluha hami ale Tuhan jala homa molo mardonga toko hami ale Tuhan nasay di bagasan pos ni roha di bagasan las ni roha mahami ale Tuhan di namadalani ngulunamion nang ale Tuhan kuparhatopot tami ale Tuhan firman-Mu adalah terang bagiku pelita bagiku hatamido ale Tuhan nagabi sulu-sulu di ngulunami marhitehon hatami ale Tuhan tarlumumi may di bagasan bornginon nunga ditorangi ho roha nang dohot pikiran nami alani ale Tuhan paluas mahami ale Tuhan unang holan si parbinegi ale Tuhan alai gabi mahami ale Tuhan pelaku firman-Mu Tuhan molo petung ale Tuhan di bagas nami behami di napatupahon partangyangan nami dang nagabi makurangi hami ale Tuhan gabi si pelaku firman-Mu ale Tuhan napos dorohan nami nasa totong torangam-Mu hami ale Tuhan nasa totong jagaan-Mu hami gabi hami ale Tuhan parsidohot di harajaon naung pinarademi
Tuhan marhitehon bohal nami ale Tuhan, ima dihatami. Ima ale Tuhan nagabe si panganon partodion nami. Alani ale Tuhan, pabos rumah kami ale Tuhan marhitehon hatami. Jalan apos dorohan nami ale Tuhan, nang di namangalap gogo kami, marhitehon na pihak kami di podoman nami. Totong ma ramotanmu pasu-pasumu hamile Tuhan, asale Tuhan di bagasan manugut niari, di bagasan hahipason mahami hicat siat podoman nami, jala di bagasan las ni roha hamile Tuhan, diak kana menguduti udut ni ulaun nami na marragami ali Tuhan. Tuhan pos dorohan nami ali Tuhan mardongat toko, alani ali Tuhan, pardosa nagodang dohami. Mangido mangelek kami tu hadapanmu na badiai. Unang gabi alani dosa nami ale Tuhan tarabat akka pasu-pasumi. Alani hupang idohok kami sian elek dohok duduk ni serok menrohan nami ale Tuhan. Sai jumolo sesai madosa nami nagudangi ale Tuhan. Asa tamahami majalo hasesani dosa jala tamahami ale Tuhan nagabe habaoran ni pasu-pasumi. On male Tuhan tangi yang elek-elek nami, nahu sobahok kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, mauliate madiho. Amin. Marede hita sian buku ede 700 ono pulusia ayat sada dohot ayat 2 laus disoma tapapungu peliata boy mata pasahat marhita kasih 2 sektor Taganuk. Marede mahita. Tatangnya koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho.
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling ni liling na. Amen. Asi ni rohan itu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni debata ama, dohot parsauran ni todi porbadiama, nama masu-masu hamu saluhutna. Uriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, kami namarhobas di pakubasion pertangyangan di bagasan Bornginon, liturgis dua syafaat, organis song leader dohot tim multimedia, pasahaton tuhamuna saluhuna selama borngi madihita saluhna, saya tuhat tatotong na masu-masu, jala di bagasan hahipason mahamuna akamanami inanami. Horas madihita saluhuna. Horas.